Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat, kerabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada hari ini ulun sedikit membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam karena mengawali daripada pengajian kita mengambil istifadah membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam karena kata Nabi, taraktu fikum amrayni lan tadillu idza tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata nabiyhi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah aku wariskan atau telah aku tinggalkan kepada kalian semua, khususnya para umatku. Apa kata Nabi? Taraktu fikum amrayni, dua perkara. Idza tamassaktum bihima, apabila engkau berpegang teguh dengan keduanya, lan tadillu idza tamassaktum bihima, dijanji Nabi, kalian tidak bakalan tersesat, jadi kalian tidak bakalan rugi, kalian tidak akan, bahasa kita itu, terjerumus ke api nerakanya Allah Subhanahu wa taala apabila kalian itu berpegang teguh keduanya. Apa itu? Yaitu kitab Allah wa sunnatan Nabi. Satu adalah Al-Quran, yang kedua adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atau sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini disebutkan rawahu Muslim, riwayat Imam Muslim. Haqqul muslimi 'alal muslim sittun. Hak antara satu muslim dengan muslim yang lainnya itu ada 6, ya sidillah. Ya, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kawa kita gawi ini ke-6-nya ini. Kila, dikatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahunna ya Rasulullah." Apa aja yang ke-6-nya itu? Kila. Kabut suaranya. "Bahunna ya Rasulullah." Tanyaman mana nih? Tanyaman tadi kan, tanyaman ini kan? Hakul muslim 'alal muslim sittun kila. Hak satu muslim ke muslim yang lainnya itu ada 6, jar Nabi. Ditanya Nabi, qila ma hunna ya Rasulullah, apa aja yang 6 itu wahai Rasulullah? Yang pertama, qala idza laqitahu fasallim alaihi. Ini bacapat dulu lah, pian anak mencatat, catat berdahulu karena penjelasannya. Yang pertama yaitu hak sesama muslim, idza laqitahu, apabila engkau bertemu dengan muslim tersebut, kenapa? Fasallim alaihi, berikanlah salam. Itu satu. Lalu yang kedua, wa idza da'aka fa'ajibhu, apabila muslim satu itu mengundang engkau. Da'aka ini bahasa kita memanggil engkau dalam hal undangan lah, maka munkawa kita itu fa'ajibuhu, menunaikan undangan muslim lainnya tadi. 2 sudah. Wa idza stansahaka fansah lahu, apabila seseorang muslim meminta nasihat kepada engkau, maka nasihatinya selagi engkau kawa menasihatinya. 3. Wa idza atisa fahamidallah fashamithu, apabila salah satu muslim di antara engkau bersin. Nah, ini hak ya, nang rancak kita abayakan inilah. Nah, apabila seseorang di antara kita nih, seorang muslim bersin nya, lalu apa? Fahamidallah, bahasa kita inya itu dapat mengucapkan hamdalah atau alhamdulillah kepada Allah, fasammithu, maka kita balas, kita doakan inya. Nah, berapa dah? 1, 2, 3, 4. Lalu selanjutnya, wa idza marida fa'udhu, apabila ada salah satu di antara muslim itu garing atau sakit nih, maka munkawa kita itu fa'udhu, menjenguknya. Ini yang kelima. Lalu yang
terakhir, fa idza mata fattabi'hu, apabila meninggal muslim tersebut mun kawa kita ini napa mendoakan, mengikutinya. Maksud mengikutinya itu adalah mensolatkannya dan menguburkannya. Nah, kadang mau umpat di dalam kubur itu ada lah. Nah, fattabi'hu di situ adalah mengikutinya, maksudnya adalah kita ikut andil dalam mensolatakan dan menguburakan. Paling minim menggawa kita itu melayat atau mensolatakan, mendoakan dengan mayat tersebut. Lalu yang pertama penjelasannya, idza laqitahu fasallim alaih, apabila engkau itu bertemu dengan muslim satu tadi, fasallim alaih, maka berilah salam. Nah, di sini ulama menyebutkan kriterianya macam-macam, biarlah macam-macam. Yang pertama jar ulama, memberikan salam itu hukumnya adalah sunnah muakkadah. Jadi bila kita tetamu muslim nih, atau tetamu sahabat kita non muslim nih, kita mendahului mengucapkan salam, itu hukumnya adalah sunnah muakkadah. Apabila seseorang memberi salam pada satu orang lainnya, maka wajib ia membalas salam tersebut. Jika salamnya kepada jamaah, maka hukum menjawab salam tersebut adalah fardu kifayah. Jadi misalnya pian nih dikhususkan orang salam muslim dari kepada pian, maka pian jawab itu hukumnya wajib. Tapi bila misalnya ulun nih memberi salam tadi di muka tadi, ya kelah. Nah, lalu yang dimaksudkan ulun ini salam kepada buhan pian seberataan, maka hukum daripada menjawab buhan pian ini adalah fardu kifayah. Salah satu aja yang menjawab salam sudah menggugurkan dosa yang lainnya. Nah, itu apabila salam ulun ke jamaah banyak, gimana aja pian misalnya lah di kantor biasanya ada rapat, ada apa penyuluhan apa, biasa pematerinya kan itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jarlah. Nah, lalu nang mendengar salam itu minimal satu menjawabi, maka sudah gugur kewajibannya lah. Itu ketika salam itu tertuju kepada orang banyak. Lalu pulang jersidin, jika sudah ada seseorang yang menjawab, maka gugurlah daripada dosa orang-orang lain. Namun jika jamaah semuanya menjawab, mereka berarti menunaikan kewajibannya masing-masing. Nah, bahasa kita dapat pahala wajib bila kita masing-masing menjawab dengan waalaikumsalam tadi. Nah, itu satu lah. Yang kedua pulang, memberi salam itu atau menjawab salam harus dengan suara yang keras, maksudnya suara yang jelas. Bila orang tuh berucap jelas assalamualaikum, ya orang kita jawab waalaikumsalam supaya mendengar orang yang memberi salam dengan kita tadi. Jangan bahasa kita orang itu sudah jelas memberi salam, kita ini napa bakarimut aja muntung, bahasa kita lah. Ini salah-salah karena kalau tersinggung nang memberi salam majang itu jen politnya, bahasa kita salam aku kada dijawab-jawab, padahal sidin menjawab baik, tapi apa suara sidin itu nang sidin pelanakan. Jadi bahasa kita bila sidin tuh nah tanyaring bersalam, mun kawan jawab salam ini kayak suara sidin juga nyaringnya, takarannya tadi lah disamakan supaya hal-hal yang kemudian sangkaan itu seperti menyangka misalnya kada dijawab salam itu kada dak di kemudian harinya lah. Nah, itu wajib bagi kita mengkau menyampaikan atau menyetarakan suara supaya diketahui orang jawaban salam muslim tersebut sudah dijawab. Nah, lalu pulang, apabila pulang ada jamaah yang memberi salam pada satu orang, nah ini balik ke tadi buhan bian serempak nih, misalnya berkumpulan ini biasanya di sekolahan lah nang ngajar tuh ditata misalnya akan-akan, apabila masuk gurunya biasanya lah. Nah, lalu
kekanakan ini nang seberataan ini itu mengucap salam sama-sama biasanya lah. Nah ini nang memberi salam nih jamaah, nang menjawab salam sorangan kayak apa? Cukup jasa sidin ini sekali jawaban aja untuk orang banyak nang memberi salam tadi. Kalau ini orangnya 100 hadir ya, 100 hadir, lalu napa baimbai salamnya assalamualaikum ya warahmatullahi wabarakatuh aja baimbai 100 nih. Ay, wajib kalau jar aku ini menjawabnya sabuting dijawab waalaikumsalam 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 jalah kada kayak itu kada. Apabila banyak baimbai salam maka cukup sekali aja menjawab salam daripada orang banyak tadi sudah gugur kewajiban. Nah beda tadi kalau yang pertama tadi kenapa kita memberi salam dengan orang banyak cukup misalnya sabuting aja nang menjawab gugur juga fardu kifayah menjawab salamnya. Nah lalu pulang yang selanjutnya pulang amun kawa di antara adabnya ini di ta'lim adalah di antara adab kita itu ketika memberi salam mun kawa orang yang berkendara jasidin memberi salam kepada orang yang berjalan batis pian geteng-geteng berkendaraan kuliling lontorogung sini sakanya tuh tamu kawan berjalan lah. Nah siapa nang disunahkan mengucap salam pada huruf orang nang berkendaraannya. Nah jadi jangan sombong-sombong berkendaraan lah. Jadi ini sesuai tingkatan tanggo mobil berarti memberi salam nambah kendaraan memberi salam lawan pejalan kaki tetamu kawan duduk di muka rumah santai maka nang lebih afdol memberi salam berdahulu adalah nang berjalan batis nih. Lah habis itu pulang di keseluruhan ini pulang lalu terdapat misalnya ada seseorang berjalan lalu tetamu sekelompokan misalnya nang bepandir ini berlima berdiam siapa nang lebih afdol memberi salam? Orang nang sorangan ini lebih afdol memberi salam kepada jamaah nang banyak. Misalnya ada perkumpulan berlima nih perkumpulan lah. Nah, sidin berjalan-jalan misalnya sama berjalan tetamu di jalan sama jogging kah bertamu. Tang saikong berlima grupnya. Saikong aja jogging. Kita tahu nih muslim seberataan nih kita membalap sama-sama berjalan kalau nih lah. Nah siapa nang lebih afdal memberi salam? Kita nang sorangan berjalan ini. Nah itu diantara adab memberi salam tadi lah. Lalu pulang ujasidin tapi jasidin kada dimakruhakan jika sebaliknya nang masalah kelompok tadi. Misalnya berlima sudah berlambat berjalan nih, sayanya nang sebuting ini kada tahu wah berjalan juga maka boleh jasidin kada dimakruhakan nang berlima ini berdahulu mengucapkan salam daripada kada tetunayakan daripada hak sesama muslim tadi. Jadi kada masalah misalnya kelompok nang banyak berdahulu memberi salam lawan nang sorangan tadi meskipun afdolnya padahal adalah nang sorangan tadi itu lebih afdol mengucapkan salam kepada orang nang banyak. Hanya sama pian lah misalnya tuh jangan bahasa kita itu bila masuk masjid misalnya lah orang ada perkumpulan nih duduk misalnya lah di masjid nih. Nah kita hanya masuk banyak perkumpulan nih di dalam masjid kita hanya masuk ucapkan salam assalamualaikum. Nah cuma syaratnya kada ada kegiatan misalnya santai-santai aja biasalah. Nah afdol seorangan yang masuk itu memberi salam kepada orang banyak. Lalu pulang ujasidin dimakruhkan jasidin ini menghususakan salam kepada sebagian orang di dalam jamaah. Masuk sidin misalnya lah assalamualaikum jasidin sekalinya sidin ini apa dijawabi orang banyak dalam hati menghususakan aku memberi salam gesan itu aja jadi
Kada aku memberi salam langsung jamaah ini jar. Nah, ini makruh bagi sini. Jadi bahasa kita itu bila kita masuk itu memberi salam niatakan gasan seberatahan. Bila ada maaf di kantor misalnya. Di kantor pulang